suafa o lo tātou wali o Yesu Keriso le Nasareta, le atua o Abrahamo, le atua o Isaako, ma le atua o Iakopo, o ia lea na whaapiona tai mai lotu soifua mo lau nei ola, e le nei fo i tu la whaatalo whatua i le pa ia man mamanu si tātou watanu, e lātou umalavo lo whaapeo na whea lunga o le tātou proklame nei tātou te whaisau ninga. Le sa whaapeo no o whailoa fo i le asosale na te nei o le a whaasolo na tātou tatanoa i tusi o whaalinga i asosate i tasi i a leua whaapeo na tātou tatanoa i asorva i aso i tātou Bible study e ala fo i te ina le anganga ia se i o me fo ne fiafi o le nei tae au ono se tae au e patino mo Tama ia i le ngata i Samoa me se lava Samoa wa o le asosale nei o lo patino mo Tama i Samoa o te ilo o nei aso o le afa patino le tātou sauninga mo Tama amen mo Tama uma amen so i mo tātou tina i mo tō whawhine fo i o lo whawhiona mai mua mai it's up to you but if you whalongo but I only recommend just the fathers only yeah it's sad yeah kei loa la ku whangongoa fo i lele ai no mafofau ana no mafofau ono se fe au pito i sili ona tā ua le la whaapeona ona wha tala noa ina le nei i tu lai lana au auna o le se tasi o la unga le sunga i le whawhenga inga ia Iliafi to tonu o le Tamatane Malosi sa whapeona na ia o ina ia pe mai le upu le atua o teiloa o le tasi leo la unga po o se tasi o la unga la ona le atua na suia o lo uolanga o mai le so you know amen o se tasi o ta iala ia po o se la unga fo i o mai te minei o lo ta atia pele fatu le to tonu o lo uola o mai te minei sa fatino ina la unga nei le lua afe fulfa amen sa o ia i le kofenisi lea ma o se la unga o teiloa e ao ngā mo Tama umalava Tama o lo whapeona mafuta mai to tonu mo Tamalawa le ngā ruenga whaatama o i la tau fo i le o fia Tama a laua Tama o i la tau fo i e fia Tama ia mai la tau fo i o le atama ia po le alava to inga a o se Tama amen o le ala tātou tu ina atu le avanoi le au nā le atua o te mana o e la unga ina fo i au te Malosi tātou umatama au ngi koe suia lau ai tātou whaalongolongo le a se fe au tāua mo i tātou tina fo i o te le recommendinga mo o tau pa mo Tama lava leo te fia tano to ia uia le fiafi le tulani le patino le sauninga le nei mo le mātou waso asi tātou talo le tuon mātou Tama vi ia la o fiore nei tu la o mātou mai malau whanau o mātou sahauni e whaalongolongo i lau upu le upu fo ina lau ngai ina i lau au na Tama o le a whapeono utu ina atu Tama mo lau whanau whaalongolongo i Tama Tama Samoa ina ia mawhaino lātou whaalongo i a malama ma i o lātou i loa lou fina ngalo Tama whaamanuia le whaalongolongo a lau whanau Tama ia whapeono lātou langona lau upu ia ma whaapeona lātou whaia e tusa ma lou fina ngalo Tama whaamanuia Tama i lau whanau ono le suafa o Yesu Keriso bo le mawala au tuai nei amene ia ole tulanga ole ai tātou plokalame ma tātou sauninga si mako whaalongolongo mako ia e ofo ia ka ika ioi o ke mi umare ka ke launga kua ia ka ke mga umia fo ka ika i loka ngofo mo koe whaalongolongo vo ilele o aso la o whinga luenga leiti o le tele o te mi o te kango ka la unga ka ko i tiki wha se furunga ka se la unga i kong se masinga se kasi teimi umalava o te whaalongolongo i se la unga pe o whaakolu whaafangwha e iai lava le mea fau o te whaalongo e iai lava le mea tala noa ma ile atua ia te au so o te whaapea tu fo ia tātou no o taina mua la unga ne nei ai o whaapea lau tu e taina atunga si tātou toi whaalongolongo ile i pole hafu se mea la tala noa ma ile atua le nei aso so Tama whaamanuia le atua i lau whaalongo sunga whaafengainga ia Reverend Iliafi Esera o ia o se tasi o ia o le tai o le ekalesia AOG Palangi i nei New Zealand o ia o le tai au o ia fo i o se Tama e Tama i ai le tele o sunga i whaafiangainga i New Zealand nei po o ia o whaatama i to tele o au nā le atua so for me mani ia tātou whaalongolongo i le ia te ia fo i ia ma tātou is a well respected man of God i nei New Zealand o te whaaloalo fo i ai o te taua fo o se Tama ia te au o le tele o ana launga le ka ke ola i ngai kaimi o ana launga
unga foi te lese me no wa o ina mai ai, ma o se tasi fo tangata a o ina tala noa. O te langona le telo te me la unga ai, le tala noa mai o le atua ia. Te au te tonu foi, o le atala noa foi le atua ia te oe. Ia te o tau umata ma, ia tina. Ia, ule oe peke fia whalongo longo. Ia, pa o le message lea, mo Tama. O lo fa peona saunia lana au na ia la tu inatu ia wa fo yo na il fa funga mai peona fa ya tu o le launga lea sa fa peona fa sa fa ile tau sanga lua fe fu mal fa a o le mana e o mai lava termine i o lo nga lua fo i lo loto ia ma loto to tele i la to we na fa longo ngai fa manuia le tua i la fa fonga la tu inatu i le Tamatane Malosi lua fe fu mal fa na fa tino ina ile la hunga lea lana au na sunga ia Reverend Iliafi ia e te fa fongai fa manuia le tua i la fa longo amen Ele a pupu ngaka pupu hoyam kala. Ele não faz já o leco vai com ingai. Aleluia. E ele li para lo fatu le nei Iliafi sua foi Yesu Cristo le Nazareta o lo mo Iliafi Esera o te sau mai no sa ti toia le pata no fa na lo manu o lo Tama te punga mai lo to fanga ma tatufu lo to fanga o mau vai sa fata ma te el fanga I fanga loa lo tina sa mai sa pali im sa toa ele o langa ruenga fata ma o se mea au pito sili o na taua o lau mata whaioi whaare Tama o se ngā luenga pito sili lea o na taua. E tāu atu I lau toa lua, e tāu atu I lau whanau, e tāu atu I lau ekalesia, e tāu atu mea le tonu. Ai a sao la le whainga o lau mata whaioi le whatama. E manuia lau toa lua, e manuia lau whanau, e manuia lau ekalesia, e manuia lau tonu. Ai e amata mea le atua ia oe. Hallelujah. O me uma e tutupu I lo wainga. E a fua mai a oe. Everything that happens in your family comes from you. Pamantana tu spaya. O mele le uma a mai le Tama le malamalama. E le aise li liwi titio yai. O me uma e a mai le Tama. All good gifts and all perfect gifts come down from the Father. It comes down from a Father of lights in whom there is no variableness, neither shadow of turning. Au me uma e sau mai Tama. Ile fale tino lai lo langa le tiola. E te ta ele pai ke ofu ke aikalo. Ile o langa fale tino le tiola. O me uma lava e tupu I lo wainga. E a mai ake oe. E le ngata oe o le ulu o le ainga, oe o le whabai o le ainga. You're not just the head of the family, you are the foundation of your family. O le haala ma le whabai o lo ainga o oe. Hallelujah. Na whaia le tua atamu, na whai mai le palapala. Ai na mai le tua lo na nganga. E lua la mea na whai akam. O le mea I loa ma le mea le loa. O le mea I loa, o le palapala, o le mea le loa, o le manaba. Na whai la atamu mai le palapala le lo langi. Ai sau lo na nganga mai le langi. So, Adam was part earth and part heaven. His body was made out of the dirt, but God breathed into Adam the breath of life. Ele koe fōi ala le tua le palpala ko besu ngaka. Ngā wākamu a ngā whai palpala. O oe ngā whai le mangawa o tinga. Ele whai ala se palpala, le whai ala ka mama o tinga. Ngā wākamu a ngā whai le palpala. Only Adam was created out of the dirt. You were not created out of the dirt. You were created by your mom and dad. Hello? O ka ngaka umai e ola.
Kada kau mai e ola palangi sainga Samoa ko e lau fikile na ka ala ko bi kikinga e pua. Everyone that is alive came from the seed of one man. Kanga kau mai e ola ngo mai le sua ke malo lea. Olo sua la. Ai ke mal mal ka le sua Olo sua e whangau mai elo wa inga. Olo sua e whangau elo wa kali. Olo ngā sua e whangau elo ngā kali. Olo ngā sua e whangau elo ngā kali. Aisa, e a mai a oe le sua. E ola ile a inga lea. O mea umalai a makai oe. Mea ngā renga kala ngafa o Samoa. Aisa, e fo ile mea ngā sawai le sua o ngaka. A whanau fo wina nal tangata. Pe mai e whanau fo wina le sua o le tua. O le sua la o le tua. Like a kongo langa upu. And when you're born again out of the incorruptible seed. Seed o le sua. O le sua o le tua. E ke whanau welo nganga. O mea umala e tupu yawe. Can I give us some more sound? Otherwise I'll shout because I can't hear myself. O mea umala e tupu mai a te oe. E saulo sua. E oki ala lau kama. Ai alu longa sua mai les tupulanga. E whapena foi oe. E ka ua la lau kiu ke whakama. Langa ale le leilo sua. E le leilo whangau. Corruptible seed, corruptible cakes. O lau sili, te sua se kamakange oe. Hallelujah. Aren't you glad he came tonight? O le whabae la lo wainga. E whabae ya oe. E amata mea oe. Ao mea lo wainga. E foi uma ya oe. O lo le lei. Po lo le lei. Ta kari oe. E la kari o le rua. Tamai le kioa. E te peia. Wai. E le lei longa sua. Oh. Aisa, e a fua mai a te oe, ai ale leia toi fo i a oe. A maltara tu spaia, e a fua i a te ia, e whaia ia, e koi fo i a te ia mea, me uma. It's of him, and through him, and to him are all things, and when the Father knows his job, it's from you, it's through you, and the glory comes back to you. Say amen. Hallelujah. Amatamela ya au ngalo. Ai o ngā, oe ke ika lo wakari pa o ngā. A fasi e le tange lo wa finge lo wa finge. Oe ke ika yailanga e fasi along ki ngā. E mai a te oe. E ala ya te oe. E fua ya te oe. Oe ke ika le kamalo ala e ngofo e kange lo wa finge. Ngai kango le kau fasi. E oi lau whanga u kamalo e fasi. Langa ngai e fasi a foi lako ki ngā. Hello? Are you okay? A martala le si ngona sa fel matou a onga le siaso. A martala le ngo. E fa fela pe o tala tu spoye e te tau le tau tu lo fa kaulung ko lu mai kanga fa se yelong ko lu. Pa ku nga fa se bale. Pa se saula so kanga fa si oe pe manga ye lo fa longo. Huh? Say amen.
Praise the Lord. O le au ngā tupulanga lalai luma lo wai. E le tala se ngā whai luma. E kala le ngā whai kua. E kala i kua e kaulonga a e kaulonga whawai. O le la au e o ngā a pala la a po le ale ma ngai o le la au. E le au ngā le la au. E le au ngā o ngā lau. E le au ngā o na la la. E le au ngā o na fuasa. Langa e pala lo ngā a pala kama. Hallelujah. O le upu Tama. Tama le upu e pelo le Abba. Le tau tātou wāwa le Tama. Abba. O le winga le upu Abba. Hallelujah. O le tupuanga. Lena e lenga kalanga o le whawai. E lenga tele nga o le tausitama. O le tupuanga. Tausitama. O le whaabai. Pe whaabai mai ai oe. Pena e whanau mai ai. O le vesire makai pe a whai whatau. Oi oi. Kamale, oi oi. Nanga wha mai Samoa umana tofi. O Samoa lai whai o ngā hinga. Pe oe whea ki sau ai. Hello? O na tala le Samoa na whesota inga. Aisa, e fia i loa le mafuanga, e fia i loa lau tupuanga. A mai leu po le pese, o oe lo mafuanga, o oe lo taununga. Hallelujah. Upo le pese le pisa, ngai uso le kauloko. A whalonga longa le, o oe lo mafuanga, o oe lo taununga. You are my beginning and my end, my foundation and my destiny. Hallelujah. E talalanga fo a inga o Samoa. E fia i loa lo atou whabai. Whabai o le Abba. Whabai o Tama. Hallelujah. Menga ai aru ia sau. E ke kaula masoi. Aisa. O le whabai. Ai aru loko whanga. Hello. Kau le kau kua man mako. E tau le whawai. Ai atango la Samoa e elio nga whawai. E tau le Tama, e whawai le. E whawai le. Whawai le tua. Whawai le tua Samoa. O na o Tama o Samoa sa ia yaso ia. Vai ke mi e Samoa, e kele ka malo loa le inka maa. A koi inga yeso ia, o mataafa. Hello? O koi inga. Tu pua tamasese. Mali o tō tēnu mo fili. O Tama ngā o ngūlea. O kei mini ngai. Ko kele ka malo loa. Ko kele ka whai whangau. Ele inka maa. Ele whapea whai sau whangau ngā bela o ima ka maa. Ele whapea a avelo sua i le teine. O na whanau leo le teine. Ai sola. Langa, o le Tama. Hallelujah. O le kausikama. Ai whangaua la, a whangaua le kenga. O ai sola, o ia kausia. O le kamaloa la kausia kami. O long kamalanga. E mau la le sua, o ia le kausia oe. Say amen. Hallelujah. Masih ke malonga fiang falkama e balea. Elenga tai fa bae ai tos. O le tele la tatou. E silia ku le kausi fa ya onga o ka ko fangau. Ele se mata fa yo ye fa ya onga la onga kausi lo fangau. Ele se mata fa yo la kindergarten nga kausi lo fangau. O le maka fa yo ya oi e kausi lo fangau. Ya oa o le Tama. O ya oa. E leo le haonga. E leo le loku. E oa oi. A le tela taimi. E avela maka whaioi i lo kolua. Ngā oa o le ki ngā. A whaila me kukupu. A le whailo ki ngā. A le whailo ki ngā. A le whailo ki ngā. A wau pau pau e whai.
Na whaila tina e so swani. E so swani la. E so swani ya oe. A oe yai le polo kalame. E fa fenga so swani le kinga ya oe. Ai le ai sa polo kalame. E mele tala ala auli. E manau mia e oe le ta yala. E manau mia e oe le fasino manga. E manau mia e oe le tamae whaia le polo kalame. Ai saule tina e so swani. In low polo kalame. She comes to help your plan. And if you don't have a plan, she can't help it. So she makes her own plan. Failal por kalame tinanga ikale, pasifuala kinga kamaiki, aleisa por kalame, oe, e fe so ngeli fo finge, ele lo fo finge fa por kalame, oe. Hallelujah. You can just say, ouch. O me mai tupunga mai a tātou Tama. Hallelujah. Praise the Lord. E whainga tālai lo wainga, na muli le tua, a kere muli le tua. It's very difficult to tell your wife and your children, go to church, and you're not going. Asha, I'm a kamea ya oi. Hallelujah. O me le tino me fale nganga, e amata oi. Asha, langa o le foundation o le ainga, o le ulu o le ainga, o oe o le plana o le ainga, o oe o le visionary o le ainga, o oe e iai le tayala, o oe iai le tofa mamao o le ainga, e le kamaiki, e le lokolua, oe a whaila e whaia oe, e mua kai oe. Pa maritara tu spaya a e kuka, e kofa mua le, e kuka. A whaia oe kuka e kofa mua kuka, a e kofa kula o onga, o nge e mga koe fia iesesi, e kofa mua oe. Ai fia fasia ba, se fasio se e kofo ai, a fai la ke loe le manga ia o fasia ka mai. Ai kofo mo ia me nga fai. Say amen. Amen ala ina bala awina le tua. Le kamalo le kau apara amo. Why did God call Abraham? You know Abraham starts with Abraham. Father, foundation. Amena la ina bala awele tua. Na bala awele tua langa na iloa le tua. E yai le nganga fata mau apara amo. Anga wa wole tua ke le bala wa Abraham. Lana na pa u Abraham. Ana wa wole tua ke bala wa ya Yosefa asa, ele pa u Yosefa. Bo te bala wa Daniel wa ele pa u Daniel. Hello? Ana bala awale tua ke malole. E u lava na pa u. Ai sanga bala wa. Hallelujah. Pamatala tu spaya. Pamai. Petala yane lea o Yehova. O te nā tia ea ia apera amo le mea a o whaia. A wafo yo apera amo o le a whai o ia matupunga o le nutele ma le Malosi. E manuia fo ia te ia nu uma o le lalolangi. Whawhenga manguia i le kamaloa kokasi. Langa ai loe te maloe to tasi, whaila na matafa yo tama. E le ngā lo ngā inga e manui ai male nu, e manui ai male kalesia, e manui ai male tunu. Whamai, e whai apara amo, matupunga o se nu Malosi, o ia foi e manui ai, a inga uma. Hello?
Sa whengui vao. Mangui ai. Sa halala koa. Sa maria koa. Ainga uma. Ainga fiki. Ainga koe lau. Mai na matala tu spe. Mai. Awa wa oi loa ia. Na te polo ai atu I ana whanau malona ainga. Pe ama vai atu o ia. La tau te tausia le ala o Iowa. Bala awina le tua apera amo. Langai loa apera amo. Whailonga ainga. Awako, aru wo whaifola ainga. Whaifola le whaila wainga. Ama whaifola si ainga le whaila wainga. A saola na whaila wainga. Ma maritala tu spaia. O au mele leie whai. Ma au mele anga whamai. E o au mele anga le tūpulanga e. Polu malwha. Whaile o au mele balea. Ai, ma. O le whanau. E ki ngā inga ia oe. Aisa, langa oe whaai mai. Ai a whai e sao na whai mai. E o I le hafe o tūpulanga. E manuia lau ainga. E manuia lau sua. E manuia lau whanau. E manuia. Ai otia laia e manuia. Say amen. Praise the Lord. O lau le leila. E le leila u whangau. Ma whangau ala ko whangau. E te maliula. Alai le leia. A o lau le anga. E ke maliua alai. Hello. Hallelujah. Ai amia tonu. Amia tonu foi lau whanau. Ai amia paa. Say amen. Hallelujah. Pata oto e lima. Proverbs 5. Apela lo kala. Ai if eso ko ro os kama. You're going to be a father. We'll talk about that tomorrow morning. Hallelujah. Ole fata oto e lima. Hallelujah. Ole vai po sulma lima. Ia e inu vai ai lo lava vai lepa. Ma vai e tafe mai I lo lava vai eli. Ia fasala lau solo vai puna mau vai tafe I malai e leo saong fasa mo menga a umang. Hallelujah. Ape o mo ko kusir kuspai e leo sao. E fai mo oe ia vai. Na o oe lava ai au le fatasi ma oe tangata ese. Ia manuia lau vai puna. Ba ia fia I lau ava. E fai au e tau le lea. Ia pei o le aila pele o ia ma le oti o le vao e matango fie. Ia malie o I ona susu ia sa uma. Au o le au noa ona e matua fia I loa lofa ia te ia. Malakala kuspaya. O le vai lepa, o le vai eli, o le vai tafe, ma le vai punga. The cistern, the well, the fountain, and the river. O le vai, hallelujah. O le vai lepa, o le teine e le ilose tane. O le teine muli, she's a virgin. O le vai e le isusu ea esesi. O lo wafine. Mai o le vai lepa, a le vai eli, o le teine ua whailo na ainga ua susue e le tangata, o whamanuia ina, o le vai eli. Hallelujah. Na alu le sue ngā vāle a tali o apera amo, na sturi eile le tamalo eli a saro, a e lakur ka maloa na whetau ima le teine le vai eli. Na alu ya kopo I patanarama,
Nga whekau I malakei ngele. Waieli. Nga alu Mosei, Mitiana whetau I malakei ngele. Waieli. Sauia Sui, Samaria whetau I malakei ngele. Waieli. O le waieli la, o le vai o susue, o le vai puna ele susue ses. Pamai lea, a susue le vai puna o na whaile ma waieli. Pamai, ia e inu ai ma e mali ai. Ia e mali ai susu o la waba. Hallelujah. Pamai lea, o le vai puna. Pamai lea, o le winga le upu le hantola tala leo sa o fas. Pamai tala tu spaya. Pamai fa sa mo pamai. Pamai ia fa sala lau solo vai puna. Mau vai tafe malai en le sa o le fesili. Fesili langa pamai pe fa sala lau solo o vai puna in malai. Lona winga pe ki ai solo lau sua. I lefa finga ma lefa finga. Ele que ai soloa lau sua. E ave lau sua I lau ava. Aisa, langa o oe le vai puna. A puna la o oe. Hello? Ele oe se vai ali, oe le vai punga. E puna la le mele. Aisa, langa o inae puna ma yai le ainga. Ele fasa la ua la le vai puna lea. Ma le vai tafe lea. Ile awal kele. You don't let that fountain be dispersed for others. That fountain is for the mother of your children. Hallelujah. Mai lea. Mai ia whaamanuia le atua I lo vai punga. God bless your fountain. God bless your seed. Let it be a fountain of life. They're very quiet. A sao nga whailo maka whaioi whatama. Hallelujah. Ol fala bela bela. Ol kanga kanga ko fanga umai. Ere ako. Aisha. Elanga ele aisha sina taua ele kamalo ale hanga kako fanga umai. Le fainga ole mea. I feel like my dad didn't tell me anything. And if you ask his dad, my dad didn't tell. O le mela le fai, o me se senga fai au kua, o le fai la le fai, e fai la la whangau. Why? Because nobody modeled for them what it's like to be a dad. O isi ko whangau, e le fia iaoe, e le manga o ke laku aonga, e mahalo wakari iaoe. They'd rather go somewhere else. They don't want you. Why? Because you don't model. Langa, e se lau kala e whai le whale. E se lau kala e whai le whasa. E se au me whai le whale. E se au, hello? A wakura le whasa, e pei o le atua oe. A le whale pei o le ke mongi. Ke kinga pua le whale, e ke pua le whasa. Hello? A avela lo wa fide fai poi posis kama. E sau fo nga kama mai ai ngai. And you don't know you just given your daughter to a monster. Why? Because his father does not know what he's doing. You didn't train your sons, and he didn't train his sons. Now you're giving your baby to him. Hello? Say amen. Hallelujah.
O le failure lau kako. E le ai nisi na whaata i te ia maia i a tātou. Le aka o le mea ka ole. Tama. Me mo mua na whaia le atua i a tamu. Hamatala tus pa ia. Na whaia a tamu i lona. God made Adam in his image, in his likeness. Hello? They don't have an image of a good father. Na ele atau se tamale lei, wala ele atau se meka o se tamatane Malosi. Au kama fia Malosi. O le tamatane le ave se ngaka. Le fa pe ai kamanga kamakage ile. Just because you got the equipment does not mean that you are a man. Mana tala ta vita i longa kali o Solomonga. Monga. Ela woti. Fa'a Tama Tane. That's a stupid thing to say to a boy. Might be a man. Paka makange. Asa. Ele fa pe ai fa ngau mai o kange fa pele o ska makange. Mai ia fa tamatane mai e faia le polo inga ale Atua. O le tamatane la. O le tangata na te faia le polo inga ale Atua. Ele o kamakange malo le maya. Ele o kamakange le la kapi. O kamakange na ke faia le pinangalo le Atua. Why is Michael Jones so adored by people? Because he had standards, he had values. And even though his father died when he was young, he grew up with the image of a good God. Hallelujah. E whainga tāla ia tātou, o na whaata i tai i se mea tātou te leiloa. E whainga tāo na bea oe ma ta male lei. Langa ele iei se atau se ta male lei na e vai iei. Ele i saulo tua a whaka i kai mea ki oe le whainga o le mele. Langa o me uma e whai. E te tauna amata mea oe. Na amata le tua le ngu oingo ia Israelu. Amaka i le kama. E o mai le so. O laia e alu wale su o le kama lole. Hallelujah. A whai lai wheo lo kama. E le ai se model ke va ai. E le ai se ata te va ai. O whele mea te aru ai. E su e se aka e lei. Pa matala Yesu. Ia ato toa o tou. E pei o lo o tou tama oile. Langi ona ato toa. He said, be perfect even as your father. Your father, my father. Even as your father. So, when your earthly father fails, go to heaven. A whai ua whaia loka maa le langi. Alu le langi. Pa mai leo tala Yesu. Ia tau whataitai. Ia ato toa lau o tau amio. E peo lo o tau. E le peo lo ka maa le lalo ngei. Ai peo lo o tau ta maa le langi. E ato toa ona le lei o ia. So when your father here fails, you go to heaven and find your heavenly father. He never failed. Pero au ki le vai le tua. Pa mai tala Yesu o le tamala i le langi, o le tamao oe. A e te talo la. E te talo e ke bala au. Loma. Loma tau tamai o le langi. Ia pa ia lo swafa. Ia o mai lo. Malo. Ia whaia la lo finangalo. Lala fina. O le fina ngalo le tamale lei. Whamela kala kispaya. O mele le yuma. O mea ato toa. E sau mai runga. E sau mai lau tama. O le tama o le malamalama. E le aisinga li liu iti. He doesn't change.
But you can go there. E whainga tālana e alu le langi. Ka le ilo le atua. Ele whaia le mele ho. O rela mo kua whamau. Hello? Po le ale tele o tonu. Ele mwhainga sui aila ua mio. Se lo ngai sui lo o nganga. Pa maritala ni ko temo. Te ilo oe mai le atua. La ngai le fai sisi fai me ki fai. Pa mai tala ani ko fa fa mai tala a Yesu a ele fa nau. A ele to fa nau. E ke le ilo ele fa mai a ele a le loku ngai lo le e ma fai nga e loku e fai ka ua a kol ku spaia. Ai ke le alwa ile ola fa ba. Wasa langa e se ilo ngai ke fa ngau. Por ale ma kau kior ka ke manga au mai lo langin ngai. Se ilo ngai fa ngau. You can't turn up unless you found out. Por ala loku ko tiki alu malo Malosi le loku. Se ilo ngai te fa ngau. Pa mai lo tala Yesu ya ni o foi fiau. Ora au Israel, e te lo le tu la fono. So se makai kusor ku la fono. E te o for sayo e fa fera. Fa fera le lo. Amalo mtala Yesu ai le fa ngau. Tama. Por alo fie loa. Ai le fa ngau. Ele sa o le sua. Ngai amai oe. I le situ pulanga. E alu le situ pulanga. Langa o lo sua. E au ngā tupulanga. A whaila te lo tuwao sa mole lo loku ia. E pe ia o vae ngā niko te mole lo loku ia. Pe matala Yesu a le sili la wami o tonu. I lo la mi o tonu al farisaio. Pe langala. E la ima sisi kako i lortu sipa ia pe farisaio. Pe ma Yesu a le sili la wami o tonu. E lo la mi tono fresa la ngā koe ngā fa fela na mau e whangau a tonu foi la o le toa e malamala manei i le tele au me se fai ona e ita fuare ngai ka mai hallelujah ona fa pele tu le tua I want to be a Tamatane e Malosi e le Malosi o le maso ai Malosi le ngana. Be strong in the Lord and the power of his might. Pa malolosi le tua, male malosio, lona mana. E le fai le loko kakou, e fai le fiso swani, o le ngana pa ia. A tato wa maila ma le loto maulalo, ma Yesu so sesi ai sau. Pe sau mai sa makau, pe sau mai a sau. E le tuli e fafa. Hallelujah. A le teimi ai te salamoai. A pera o whaala inga. I know. O le salamo. E le o se mea whai. Na o na whaola inai. Pa maritanga tuspa ia. Salamo i ngā luenga. E o ti ai. E la kaimi ke salamo ia unga sala. E le kaimi ke salamo ia unga luenga. O ngā luenga ngai whai, e iu le oki e leo raitasi. E ke whiua lai ngā lue, o la ai oki, e ke ngā lue e kua, e le ai sou fua e maua, e te whiua lulu, e peia lai ke lulu le sami mate. Pa mailo tala Yesu, maritala tuspaia, sala mō mai ngā luenga e oti ai, ngā luenga e mamate, ngā luenga e leise mea e mauai, wa e whiua ngā lue. Wafika umanesko inga flasi. Al to ina al pou tu la to kalesia. Al ko inga piko sili lenga o ngā iunga nui. Sau lo to ina fel mako Bible study. Le ai ma se sin kala ia e sau al ko inga e whangale e sau malonga track ko mal mo ngā valo kama e faile mako Bible study next door falo ko inga. Sau al ko inga ngof. Ko sau. Ko sau. Ko sau. Ko sau. Ele iai ma sesi na whaito ina e whaolei. Alu wā, sau wal ko inga whaalongo.
Matala to ina lise fia la amakal mako pa se mala kala ko se la usunga fa fia se fa mo mole se la ka oki lo ko fia fa le wa ngaluele le seed o le seed the incorruptible seed o le sua o le tua e ngaluele fa lo ko inga mo mai la ka oki lo ko fia fa le fa lo matu talo fa lo ina to ina Elia ma se kala inga fa inga sa ko inga pa thank God he came. Ang o al mako ang kus pa ia il pap ki song. Pa mer kala ko inga. Tau sunga fia nga inga. Pa ki fia pap ki so. Pa ko sia mai. O le ko ulang ngai o le ke mga omia pap ki so. Nga pap ki so Yesu ala ke le pap ki so. Au Yesu ala le kalesia ole tupunga le ola fa pa ala ke le pap ki so hello. Pa mer ke fia sawa ka ko lok Pero ku pesko inga ke lo kuai. Mai se fa mol mako o mo fa mako conference mal mafanga o make film. Pak se lo ku ngasi ngako inga. Hello. E o mai le so. He's a powerful man of God. Pa mai lo lang kala ya. O kala la yo kala ko inga ringi o kala. O ko inga sa mai falasi. E sa mai le ala ali falasi umala ke ngal man. Hello. Marikala ko inga. La umalo uola. Ave au tupe. Ave maleola o la ufanga u le whaingo le loko. Ai anga o woki. Kia lu sao ai se holi. Kama ia ngau lalo ngei. Ko ia ngau le ola e whaama. Ai sea. E leo ngā luenga ne i mimita se tasi. A o le whanau fawina o le tangata. Wa manao e ulu fale mai le atua ta mai o le langi whai alo whina ai amata mea ya let your will be done, let your kingdom come, but start with me. Aisha e ta ualau ngā lua ngai whai ale leilau ngā lua ngai whai e manuia lo to olua manuia lo whanau manuia le kalesia manuia le nu manuia le tunu. Hallelujah. Hallelujah. Mi ia le tua ia o te tonu e nā ua talanoa atu le atua ia te oe i Tama uma si tātou watunu sa mo le avanoa e whaalongolongo i lana upu i lana au auna Pastor Iliafi Esera sa whapeona moni mai ele upu mo i tātou uma e whapeona ta pena i nai o tātou Tama i ni avie i tātou o ni Tama le lei o tātou ainga o le tupu anga o mele lei uma pela fu ona tala no lana au auna e au ngā tupu la ngā manuia mai a te tātou a o ina wha manuia le atua i a te oe te talo i le atua i a vele upu sa wha pe ona tala no lana au auna a veo se fatu e pa ui se ele le lei i a pala ma i a fua mai eise me le lei e vi i ai lona lana fio ai o le a o fia le te talo le wha o le tanga a feo ise ta maa o mafuta mai fa pe lona loto o ia fia talia Yesu ia fa na o ia fa longo ina le upo le atua ia positina fo ina mafuta mai se ava noa wa o Yesu talia o Yesu o ia tupu ango le ola ia le upu na launga ina lana au no la o fa ia talo le fa o le tanga fa te mai upu nei le to le mato tama o fa longo ina upu o tanton o Yesu o le tupu anga le ola i le nei tu la o talia inai o Yesu o filifili lo loto o tantonu ma tautino i lo ngutu o Yesu na e toi fatu mai na ye uoti o filifili e vea o ia ma li i mawhaola i lo unaiola ta ma o tantonu foi wa whaamangaloina o angasala i le toto Yesu Keriso whaafitaita mai lau whaoratanga, whaafitai lau upu, whaafitai le manuia, whaafitai mo le manuia o lau whanau, whaafitaita maa mo le manuia o ngā tupulanga, ona o le filifilinga o whaia,
i le suafo o Iesu Keriso o ole mavala au tuai nei. Amene ma amene. Vi ia le atua soifua, whaamanuia le atua i tamaha umalava o si tātou matunuu, whaamanuia i le whaamanatuina o lo tō waso. A via le nei upu, o pa u, ia pa u se ele lei, ia palama, ia vi ia ai lo tātou. Tua whaamanuia le atua le tō vaiaso, ia tātou toi whailo hai, ia le vaiaso a sau, i le alofa ma le anga lei o le atua i bartemi nei, o le tātou sau ninga le nā, whaaftai fo i lana au auna, ia basta Iliafi, e mo le upu ma le tāpena ina fo i, ia o le upu lea mo i tātou umalava, e au ngā tupla ngā, ia le whaalinga me le whiongpa ia le atua, e whaaola ina ai o tātou tangata, ia o le tātou sau ninga le nā, whaafo i le vi inga i le atua, o na suafo o Iesu, ia tātou toi whailoai, i le vai aso mo martaimi nei, whaasoi fua ia.